Shiga hpe hkap madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning Jun lai shata 10 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA masat 4 dap ba, masat 39 dap nawng dap dung makawp maga ginra hta Jun lai 10 ya shani, hkying 12 manit 15 aten Kut Hkai kaw nna lagaw lam hku hkawm pru wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 241, 242, pawng hpawm hpyen hpung ni hpe Nawng Swi ntsa maza kawng KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn gasat gala byin ai lam na chye lu ai. Dai Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw lai wa sai Jun lai shata praw kaw nna Kut Hkai ginra kata shamu shamawt chyinglau hkawm nga ai KIA hpyen hpung ni nga ai ginra de tawt lai shamu shamawt shang wa ai majaw, hkap shingla gasat dat ai kawn gasat poi byin wa ai re lam shawng lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Kaba si na hpai, Chawng Kawng, Makau, na nta wa hkam da, nta wa hkrat ai. Lai wa sai Jun lai 8 ya jahpawt hkying 9 daram hta mung, KIA masat 4 dap ba, masat 29 dap nawng hpyen hpung ni Sinli kaw nna Kut Hkai de lagaw lam hku hkawm lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap Tatma 99 ngu maram lu ai hpyen hpung ni hpe Jun lai 9 ya shana hkying 6 daram hta Namhpak Ka kaw dap dung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkamaya 123 dap kawn mung masha nga ai mare kahtawng de laknak kaba hkrup mara gap bang ai majaw, Na Hpai mare Hpaji Jawng makau kaw wa hkrat nna mung masha langai hkra gala hkrum ai lam nga ai hpe shi sawk kalang tang madun da ai. Mungmyit Sinli ga Namhpak Ka Sinpraw Na Hpai mare Jawng Kawng makau kaw Jun lai 9 ya shana hkying 7 aten daram hta Namhpak Ka kaw dap dung nga ai Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 123 dap ni laknak kaba masum lang gap bang ai majaw, Kadung Brang Awng a dum nta kaw hkrat nna, asak 19 ning re ai Kadung Bawk San hte asak 9 ning re ai kanau Kadung Seng Din hkra gala hkrum ai lam ginra mung masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai Jun lai 8 ya 9 ya laman Mojo lam kaba hku lung wa ai Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpe KIA masat 4 dap ba kata na hpyen hpung ni hkap shingla gap gasat ai hpang, Namhpak Ka kaw dap dung shara jahkrat nga ai Hkalaya 123 dap ni mung masha nga ai mare kahtawng de laknak kaba gap bang ai majaw, ya na zawn Na Hpai mare kaw sanat kaba hkrat kapaw nna, mung masha langai hkra gala hkrum ai re lam ginra masha langai tsun ai. Kaba si na hpai, Chawng Kawng, Makau, na nta wa hkam da, nta wa hkrat ai. Na Hpai mare masha ni ndai zawn mabyin ni bai byin wa na hpe hkrit tsang let nga ra ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Gala hkrum ai Hkangda Bawk San gaw sanat kaba kapaw nsen a majaw na n na mat nna, baw lata lagaw ni hkra gala hkrum ai rai nna, kanau Kadung Seng Din gaw myi man hta pala hkyep hkra nna, ya aten di ma tsi gawk kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Namsan mare hte mare makau grup yin de hpyen majan bai byin wa ai majaw, Jun lai shata praw kaw nna hpyen koi yen nga ai Namsan Yang mare masha ni a matu karum tum ni ra ahkyak nga ai lam na chye lu ai. Ya aten nawku hpung ni kaw nna lakawn ai lam hpe galaw nga ai rai nna, mare masha ni gaw Waimaw Jau ginwang, San Joseph nawku jawng wang hte Sama ginwang, Sasana Rung wang kaw hpyen yen htinggaw yawng 100 jan nga ai re lam hte, aten galu rai wa yang na matu malu masha hte nga shara karum ningtum ni ra nga ai re lam chye lu ai. Namsan Yang mare kaw bai wa nga ai mare masha ni gaw, hpyen yen dabang kaw na jahpan shaw nna bai wa nga ai malawng rai nna, nkau gaw hpyen yen dabang kaw jahpan grai n shaw ai sha, i sun wa yu let nga ai ni mung lawm ai re. Hpyen yen dabang de jahpan naw lawm ai ni gaw, tinang dabang de wa ai lam nga ai rai tim, ya koi yen nga ai ni gaw, dabang kaw na jahpan shaw da ai ni re hpe, Namsan Yang buga hpung magam gun langai ya na zawn tsun ai. Ya ndai Sama ginwang de, yen wa sai ni gaw, hpyen yen kyem kaw na pru mat sai ni rai nga, hpyen yen kyem kaw na pru mat na, buga kaw wang nga sai htinggaw ni re. Nkau mi chyawm gaw, Myitkyina de tinang na jinghku nta hkan e machyu mat ai ni lawm sai. Hpyen yen kaw na e pru ai ni gaw, anhte hpyen yen de bai wa machyu ai ni re. Anhte gaw myu lahkawng nga ai, hpyen yen kaw na apyi apai n pru mat ai sha, mai ai ni hkring hkra gan wa galaw sha wa nga. Hpa mi gaw hpyen yen kaw na atsawm sha pru mat rai na, Namsan e wa nga mat sai, ndai myu lahkawng re. Namsan Yang mare gaw lai wa sai 2011 ning, hpyen majan a majaw koi yen sai mare rai nna, 2018 ning kaw nna mare bai wa shanu machyu hpang ai mare rai nhtawm, 4 ning jan aten hta kalang bai koi yen nga ai mare re hpe mung chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw Awng Lawt Hta Tsang Jawng kaw June lai 10 ya shani, jawng ma ni hpe hkamja lam hte seng nna ningmu jahpaw ahkaw tsun hpawng woi galaw ai lam shi sawk Lang Yaw a yung tang madun da ai. Hkrunlam yak hkak ai buga ginra hkan na jawng ma ni hkamja lam hte nga lu na matu yaw shada let, ndai hkaw tsun hpawng hpe galaw ai re nga nna, Sinna ginwang ginjaw, ningtau hkamja du, Sara Wun Wa La Zau Ring kawn sa du hkaw tsun ningmu jahpaw ya ai re. Hkaw tsun hpawng hta hkali ana, kan ana, du hkra ladaw hta hkan nna byin chye ai, waw ana ni gaw gara hku byin wa chye ai, ndai ana ni hpe gara hku makawp maga ra ai, tinang hkum, tinang hkamja hkra, gara hku hkan nang hkan sa ra ai ngu ai lam ni hpe ningmu jahpaw ya sai re. Jawng ma ni hpe hkamja lam hte seng nna ningmu jahpaw ngut ai hpang, asak pang hta hkan nna n-gun tsi, kan ana makawp maga tsi ni jaw sha nna, amyu shayi num kasha ni hte jawng sara num ni hpe mung, sai n-gun tsi garan jaw ai lam ni mung galaw ai re hpe chye lu ai. Awng Lawt Hta Tsang Jawng hta, KG kaw na tsang 9 du hkra hpaw sharin ya nna, jawng sara magam gun marai 19 hte jawng ma marai 202 laika hpaji sharin hkam la ai lam hpe mung chye lu ai. Marang htu sawng ai majaw, Shingbwi Yang hte Namyun Lidu lam lapran kaw ga shingbut gyi ru ai lam, mahkrai jaw hten mat ai lam, lai lam hten za ai lam nga nna, hkawm sa hkawm wa grai yak hkak nga ai lam, hkrunlam hkawm masha ni kaw na chye lu ai. Lidu lam mayan, Sumbwi Yang, Namyun lapran, jeng manga kaw mung marang htu sawng nna, mahkrai jaw hten mat ai lam, lai lam ni gyi mat nhtawm, mawdaw singke n mai lai mat rai, yak hkak hkrum nga ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn, lai lam ni hten za mat nna, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai majaw, hten za mat ai lai lam mahkrai ni hpe gram sharai gaw gap ya na matu, ginra masha ni kawn seng ang ai up hkang salang ni hpe hpyi shawn da ai lam nga ai nga nna ginra masha langai tsun ai. Hkrunlam hkawm masha ni gaw myit tsang taw ai ga rai nga, lai lam hten taw re majaw, gun rai ni mung n mai shalai, hkawm sa hkawm wa mung n mai re nga yang yak hkak nga ai. Lai lam bai gram ya na matu gaw, seng ang ai de tsun da lam gaw nga ma ai. Mawdaw singke ni n mai lai taw ai re majaw, Sumbwi Yang kaw na bai nhtang htang rai ma ai. Ya aten hkrunlam hkawm masha ni, gun rai htaw mawdaw singke ni gaw lai lam hten za taw ai majaw, Sumbwi Yang Muklum kaw na bai nhtang yu wa ai re lam chye lu ai. Lai wa sai ten hkan mung, Lidu lam mayan kaw marang htu sawng yang, hka kaba ai lam, lai lam hten za mat ai lam ni byin nna, hkrunlam hkawm masha ni gun rai htaw shalai ai mawdaw singke, shaning shagu grai yak hkak ai lam shi sawk Lang Yaw a yung tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.